Ngenokusigama uMasihlalo Jikelele nobhala umama. Sizibona sendilapha bazali. Pha eBhayi kuyokuthiwe mayingabi nomzuzu. Izihambele. Ngokunqonda yongataki njengegwala. Xa kuthethwa ngelizwe limanzi elibuhlungu kuthethwa ngomngcwabo kaYesu. Phambi koba kungcwatywe ke Bishop umuntu uyafa emveni kokufa angcwatywe. Umuntu ngoku kuthethwa ngokungcwatywa akuthethwa ngokufa. Kuthethwa ngokuqedhiwe ekufeni. Ngoku kuthethwa ngokungcwatywa. Kuthi unaxesha kanani efile. Bazali bami abakule ndawo ndalithatha ke nakeli lizwi omama bami ndalizisa kum bazali bami ukuba ndinexesha elingakanani na mna ndinyamezele umthetho wenkonzo kaThixo, ndinyamezele umthetho wezinkokheli. Bazali bami abakule ndawo xa kungcwatywa ke bazala bimandi, xa kungcwatywa abimandi amongameli babuhlungu maBishop xa kungcwatywa. Kuba buhlungu ngoba ikhona into eyenzekileyo into ebangela kungcwatywe. Basaba amalinda ingxaki yam ke ngoku kungcwatywa ukhona into basingcwatywe sihlele ngenxa yemisebenzi yethu, ukhona basingcwatywe sifile. Basaba amakule ndawo ngoba uyakwazi ufa ngokomoya ungcwatywe uhleli uzingcwabe ngokwakho ngokufa kwakho emoyeni. Kodwa ngoku kuthethwa ngokungcwatywa kukaYesu. uYesu ofele amatyala wethu, uYesu ozincamileyo wazincamela thina sizincamela bani bazali bami bakule ndawo ngale mini sizincamela bani thina igazi lethu liphalala ngenxeni kabani. Nantso ke ngoku into endiyoyikayo endenzela umbili ndihleli phaa kwesasitulo yandenza baloo nto manditake ndibe lapha ndingaxhwali nanjengegwala manditake kuqala ukuze kuthi kuphakama umama sendigqithile bakuthiwe masithwe mhamji. Mna ke ndingumama uSizana waphaa eGqeberha, ndingumama uSizana waphaa eGqeberha ndisancanca ke koomama. Yiyo le nto banditake akho nto ndiyaziyo kodwa le ndiyaziyo ndiyawazi umngcwabo ngoba ndiyaye egqibeni kuthiwa umntu ndifundile lokho lexabiso ngoba ungcwatywa umntu endimthandayo. Ithi ke ngokuloo nto ngoku kungcwatywa uYesu ofela thina sonke, ofela amatyala wethu, angasixolele ngexesha singenzanga kakuhle kodwa asixolele ngoba ufela amatyala ethu. Kuthethwa ngumntu onjalo apha, kuthethwa ngumntu oncamileyo. Khabana mbona umzali xana kusithiwa ubizele intlanganiso ebaleni, umntanakho ufunyenwa kusithiwa ubiplazi nemzini, kubekho mamusizana abazawuthi mtshise, makatshise kaloku ngoba wonile. Basakumama kule ndawo afe umntana womntu abethwe atyumzwe kanti nokwexesha umntana womntu akonanga qha ufanisiwe okanye kucaphukele umamakhe uzonde umamakhe kukho issues ezithile ezibangela yena akayisonde umamakhe afele amatyala kanini afu Yesu angcwabe ingcwabelethi singenzanga kakuhle kodwa asifele singenzanga kakuhle. Bazali bawo abakule ndawo amaBishop amaSihlalo athathe indawo yawo mayisuke kule ndawo ngoba kuthiwa ngomthweni kule ndawo. Into endiyithandayo ke kukho indawo phaa eBhayibhileni phaa kwedumiso sikaDavide. Ithi ke indumiso sikaDavide unjani umntu, unjani umntu oncamayo. Kuthiwa umntu omncamayo unjengomthi omilisele kwimijelo yamanzi onika isikhathi ngexesha lawo wafunda
efela wena undawonike wena. Umama uGodwana. Ngibulise uMasihlalokazi usibekele izwi. Akukho nto ndizoyenza. Khani ngifuna uqale ndiziyaleze okhelikazi yami. Ndifuna uziyaleza kuni lonke. Njengoba nindazi uyaziba nentloko kathathwa ngoba ukrwangqamshi. Ndizawuthatha bemabini bebathathu kodwa ndizawubhuda. Ngoba ndizimiselanga mna ukrwangqamshi. Ingase kungatshiwo kum kodwa kuthiwe ixesha. Molweni bomama. Lingakanani na ixesha? Efile. Hey, eGetsemane. Phambi yonke le nto uyasuke waqokelela. Wathatha abantwana ababili bakaZebedi. Wenyuka nabo intaba. Uthi awufika ngaphezulu uyabashiya umgama obefikile. Uthi into yokuqala xa yeguga uyinyembezi ezingathi zinigazi ngoba kaloku ujongene nomcimbi onzima. Uthi awugqiba
enjani uthi ke ngoku mama ungameli xa esifundisa pha eJoji uthi malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yenu emihle amsukise uThixo wasemazulwini uyawuthi ukuze azukiswe azukise ngenxa yethu unaxesha lingakanani amen enkosi ma amen vele yandityhala andizanga nanto iphucukileyo ntonayo nam ndilapha enkqubeni kaYesu nam ndilapha oomama bahle kulo mngcwabo kaYesu nam ndiphethe ilineni ndizawuthula umzimba kaYesu nam ndifana noJosefu sakuPilato ndizawufana umzimba kaYesu izandinceda ntoni bomama into yoba ndinxibe le green and white andithi kude kuye kanti uzawuthi awujinge emnqamlezweni ndibhekele mna emzimbeni wakhe ndilapha kule manyano ndilapha bomama babahle ndizawuthula umzimba kaYesu kulaa Pilato ebenikise ngaye sisekuya ngoba kunabantu bomama bahle bathi bebekiwe bethenjiwe kodwa basikhanyele kunabantu abanikezela ngathi makhosikazi ukuba thina masithunyuzwe ukuba thina masidlakazwe ukuba thina maside sibulawe ngelinye ixesha angiqondi kuba bathi xa besithi baqedile ngayo intenga yakunika kwenzeke loo nto uyesu kaThixo amen senama apho mama bami uyesu amen amen abefuthi bathi uko uyesu yedwa yesu yedwa yesu nomuntu akuzoba ixesha elingakanani ngokuthi xa lafika loLazaro Yesu wathi usesukwini esifile kanti uzoqala ukusebenza kaYesu
Amen. Usivulele ilizwi. Yes. Namhlanje amaKristu amahle. Ngibulisa nonke bomama. Amen. Omama bomanyano. Omama ababethandaza. Omama abadala bethandaza imigodi ingawi. Amen. AmaKristu amahle. Ndizendisoyika le ndawo. AmaKristu ayiqheleke. Amen. Uyiqhele amaKristu. Andifuna ukuqhela bomama bam. Ngibabulisa notata nobabele. Uyamazwi. Amen. Incwadi kaYesu maKristu. Amen. Ndiyoyika maKristu kodwa ke ndiyazingcama. Ndiyazingcama ndithi mandizokuva ndandizokuba nomntu wesine ndiyamhamba. Ndingoyiki kuphele maKristu amahle. Ndiyazingcama xa kungcwele uYesu maKristu kuthethwa ngongcwele kaYesu. uYesu khe sencwadi sefile maKristu. Kwabonakala kufika indoda emcela umzimba enguYosefu wase-Arimathi. maKristu amahle icela umzimba kaYesu selefile. maKristu amahle kuthiwa yanikelwa le ndoda lo mzimba. maKristu amahle kuthiwa yabiphatha ilinene, kuthiwa yamsongela ngawo, kuthiwa yomfaka emqolombeni, kuthiwa yaqina le ndoda. maKristu amahle kuba kaloku le ndoda ndicinga into yoba yayinexhala okokuba uzawuvuka lo mkhohlisi. maKristu amahle xa bemxhoma bemtyakatha bemenza yonke into babesitsho besithi uzawuvuka lo mkhohlisi. Yiyo into ebangela into yoba makamfake emqolombeni amfine. Bathi befika oMariya unina kaYesu noMariya waseMagadala babe bengamboni. maKristu amahle ngale mini xa sihlalayo uYesu Kristu maKristu kuba buhlungu kum kangangokuba kwiveki epheleyo xa exhuma loo madoda mabini sithi makaye kumzana nothile. Mna bendimcinga into yoba ndamdlala ntoni. Amen. Wathi nithathe engazange lakholwa mntu iesi le lityetyisiweyo wakholwa kuYesu wabejonge kwiintaba zaseBhetefage. maKristu amahle mna ndaqonda uba ndimondlalela le ntliziyo yamaKristu amahle okoba ihlambeke maKristu amahle, ihlambeke icoceke. Ndiyacela ndithi icocekile kodwa lithuba loba sithandaze iintliziyo zethu maKristu amahle zicoceke sifane nabamama abadala. Amen. Omama bethandaza ngenene linyaniso kuthiwa imigodi ayisima ingawi maKristu amahle kwithuba elibi, ithuba esikulo esijike esixakwe ngabantwana bethu kugcwele iziyobisi kweli lizwe. maKristu amahle kugcwele into ekuthiwa zizithufu. maKristu amahle abantwana bethu asisenabo siyabulela obongani obanibani. maKristu amahle sinabantwana ekuthiwa maKristu amahle zinto ezikufana into yoba sizithandazele ezo. Mna maKristu amahle ndimamkhokho ezola engabethemba kodwa imvelaphi yam ibuthakala itofa imvaba. Ndikhokelwa ngumtata nomama utata namaKristu amahle ngabo endimane ndibona kuko ngamalanga becawe maKristu bebethembela xesha besesewusta maKristu bendibona utata Amen. Nkosi yami. kaYesu maKristu amahle ngoba kaloku uyise wakhe wamncama wathi makazofelisa umzimba. Amen. Nkosi yami. Hey, Nkosi.
bakithi. Ndiyaxolisa. Mandibulise inkokhekazi. Amen. Ndabulisa mama Bishop. Amen. Inkokhekazi zonke. Amen. Ezimngqongileyo. Amen. Omama bonke base-Reformed. Ndiyanibulisa ngelihle igama lenkosi yami nguYesu Kristu. Kunale ndawo ke ndithanda uyiphazama. Leyo kungazazisi mandiqale ngayo umama uMkayo. Amen. Ngumama uNtenteni kwibranch yaseCalifornia. Amen. eWestern Cape. Ndiphakama ndibamba ukuthi sikumngcwabo kaYesu. Yes. Amen. Ndaphulaphula koomama bebesuka kule ndawo. Ndafumanisa into yokokuba ngokokubeka kwabo umlomo ndiphethe incwadi kaMarko. Ngoba kuqala ndikhe ndacinga into yoba ndikuMateyu. Kodwa ndaphinda ndamamela ndeva into yoba ndikuMarko. Niphethe umcimbi kaYesu nomngcwabo wakhe. Xa ndiqonda kahle koomama bam, kusemveni kwento yokokuba uYesu ewunikele umzimba wakhe. Ithi iBhayibhile kaThixo emveni kwento yokuba uYesu ewunikele umzimba wakhe lakrazuka ikhuselo. Emveni kwento yokokuba likrazukile ikhuselo, avuleka amangcwaba, wavuka abalele kufa. Kodwa ngoku sifumana umfundi okuthiwa nguYosefu, ongomnye wabafundi bakaYesu. uYosefu owayesondele kakhulu kuYesu. Sibhaqa uYosefu engumahluko kum nomnye umntu. Ngoba uYosefu ebemthanda uYesu kwaye ebenzela izinto ezilungileyo. Uthi ke ngoku xa efika emnqamlezweni, efika umzimba kaYesu jinga bomama bam. Uyawuqela into yokokuba makawunikwe lo mzimba kaYesu ukuze amthathe lingatshoni langa umzimba wenkosi yakhe ujinge emnqamlezweni. Eyona nto izokundimisa kule ndawo bomama bam, sidinga abantu abafana noYosefu base-Arimathi, abantu abaza ngabi ngabangathi, abantu abazawuma nawe noba sowungasekho. Kungathiwa xa uphuma umphefumlo angabonakali umntu kodwa besithume nawe. Sidinga abantu abangoYosefu. Ithi iBhayibhile kaThixo wawunikwa wawukhululelwa umzimba nguPilato. Ithi emveni kwento yokuba ewukhululelwa khangonele uYosefu ubuthatha njuze umzimba kaYesu emveni kwento yoba bemhlubile iingubo zakhe. Ithi iBhayibhile kaThixo uYosefu wamambathisa ngelinye lentsha, ngoba ombathisa umntu onexabiso. Wambathisa kukho le nto bomama bamathi umntu ongabikho ixabiso lakhe liphele. Kuthiwa akasekho nokokuba singamngcwaba kanjani, akho nto aza kuyibona ngoba kasenakho ukubona. Kodwa uYosefu wafika into ayikuba yinto uba wayesisityebi ngokwezinto, kodwa kungenxa yemisebenzi kaYesu ayenzileyo kuye uYosefu. Kuthiwa wamthatha wayombeka kwingcwaba ekuthwaliselweni, elikhweliweyo, ekungazange kube kungcwatywa umntu kuyo. Wamngcwaba uYosefu umzimba kaYesu. Ndinayo into ethi bazali bam, mhlawumbi uYesu wayenohlala emnqamlezweni kungabikho mntu nokumnothula ukuba wayengazange enze imisebenzi emihle. Kodwa simvile ngaphambili xa kuthiwa lo mntu akanatya lilungisa lina. Kwacaca mhlophe into yokokuba nangoku azothathwa kuzothathwa ilungisa. Sidinga abantu abangazukhenyela imisebenzi yabantu ngemini zokuphela kwabomi. Sidinga abantu abafana noYosefu. Abantu siyazi into yoba ukuba ngaba lo mntu uyamthanda, uyombeka noba seyephuphile. Ungahliseli ngento yoba uyamthanda wogqiba amathambo akhe ungayofika phaleli khona. Kodwa ndiva into ethi emveni kwento yoba bemngcwabile babeka ilitye
izinto ethi lalikhona uxokozelelo olalithi lo mkhohlisi sizawukhe simqaphele into yokokuba ngenene nangenyaniso uza kuvukana na njengoko betshilo. Njengoko betshilo sikumngcwabo kaYesu. Sikumngcwabo kaYesu. Ndishiya nje loo nto bomama bam. Namhlanje into yokokuba makhe sibe ngoYosefu. Ndizosiya nje loo nto uzenze zonke uYosefu waqiniseka. uMaria unina kaSalomo ukhona. uMaria wasemagadala ukhona. uMaria unina kaYesu ukhona. Ngalo lonke ixesha belapha okwaba bekunye naye besizanze emnqamlezweni. Kodwa sibulela uYosefu. Sibulela uYosefu. Kakujonge lo mntu usondele kuwo into yoba ingaba ngumntu oyawuzathi naxa uphumile umphefumlo ame nawe na. Sizoshiya loo meseji omama bam namhlanje sikumngcwabo kaYosefu. Lawo amazwi mawanayinele ngoYesu Kristu inkosi yami. Amen. Uqalela kuba ubishop mamagosa ngasemnyama. Amen. Mama bishop mamagosa ngasemnyama. Amen. Sayala ukuthi abantwana bangakwazi ukudedela. Amen. Isithumo salombuzo. Yes. Endiyama. Amen. Isimbuzo ngisho. Amen. Imama ngawo. Umhlaba kwaSiyana. Amen. Ndile kwankawo. Intombi kwamdoda. Amen. Senzithi uba mhlawumbi abanye abandazi ndaze ndaqilongela umhlaba eKapa ngenxa yokude bomtshana bebaphaya andizinabo. Amen. Umntu ongumama nto ndithetha umtshato unetshaleji. Ewe mama. Umtshato funa umama omeleleyo. Ndomelela ke lo. Ndiyayithanda ke kuba uJosefu nasixelele wamothula wathatha ilineni wamredushela. Ndicela uvule inhliziyo yami inzeke
uba ilizwi elivulwe ngumama wethu namhlanje libe nendawo ohlala mntana endinguye. And okokuqala ndithandile umama xa esithi mashiye, ngoba uyayazi uba awushiyi. Ndokhathazeka into ethethwa umama wethu osiphethe kanti umfake elayinini. And ke ngoku ke into endicelayo ndingulo mama, ndicela intobeko. Ezi ndevikazi ndizithobele, ngoba uMaria noYesu nobani andimazi. Abantu endibaziyo ngaba lapha phambi kwam abathunyiweyo. Uba andizithobeli ezinkokeli zithunyiweyo, ndizoba sengxakini. Sicelelwa ngomdidlo kaYesu. Umngcwabo mos siyawazi uba umntu ungcwatywa umntu oswelekileyo. Uswelekile mos Yesu, and eswelekile njena uYesu yonke into ufela izono zethu. Sithi sogqiba simkhanyele. Kufuneka uYesu singamkhanyeli uthi xa wenzekele into uthi hayi kungenxa yento yobana ibithanda. Nguye bathandwa novula indlela. And kufuneka siyazi uba uYesu usuka phi nathi, and kasele ivunjululwa. Yabona ngoku sixelelwa ngomngcwabo wakhe. Umngcwabo ke yinto yokugqibela emntwini, ngoba xa ungcwatyiwe yena waphinda wavuka. And siyathendisa uba naba bafileyo liyeza ixesha lento yobana bavuke. Itsho mos iBhayibhile, akutsho mna, kutsho iBhayibhile, kuthiwa bonke abathe bahamba ikhona imini eyoba luvuko babuye baze ngakuthi sidibane nabo, so kwenziwe umhlaba omtsha. Ndicela ntonye ke xa kutshintshe kumhlaba omtsha nam ndibe nditshintsheka. Ndicela ungafani neza ntombi zaziziziyada zazintlanu, ngoba uyahamba endleleni kanti isibane sicimile. Uyahamba endleleni uthi ngonxa sengena umyeni kufuneka uhlale ulindile umyeni lo, ungathi xa sele efika umyeni ucela ioli apha, ngoba uzothi umama wethu nama ndinayo mama uNkawule. Xa ndisapha emaSomaliyeni kuthi iphelile. Ucela umntu endinguye ke, ndicela ntonye kuThixo ingapheli oli. Ndihlale ndilindile de kufike namini angathi sesithi gqipha abe amaphiko am eShwabane sithi kuthiwe angena lo mama uNkawule, ngoba uyothi gqipha. And into ezenzeka uyaqondakala uba sele kufutshane, ngoba into ezenzekayo sozibone umntu ongutata aqhela usana, umntu ongutata aqhela unkosikazi wakhe, into ezingaqhelekanga. Andithi ngoba abazukulwana bethu babizwa ngamaphara, bathi ayimandanga laa nto, endingabi mandi selebulawa. Uba ungumama kubulawa lo mntana lo mntu uye ubaleke uyotshona endlini, kodwa bakhona oomama abanxiba ijoyi ababulalayo nabo phaa. Uthe umama uJoji ucela tshintsha, ndiyajoyina kwilizwi lakho, ndicela utshintsha, ndicela utshintsha. And ndimbonga ubaba uba endifumanisile le mina namhlanje. Ayongandi amasiyintando yakhe. Andizuthetha kasiko mama indixolele ngemali ethi andiyazi ngoba sele siyahamba. Ndixelela ngale andikagqibi mama wam, ndixelela abantwana bam, ndicela.
Yes. Seningcwabeni kaYesu. Amen. Bagqithile omama. Besithi umuntu akangcwatywa engaqalanga wafa. Yes. Ufile uZola uYesu. Uthe xa ephuma umphefumlo, laa kazuba ikhusele ingcwele. Amen. Waphuma umphefumlo. Yes. Namhlanje ke lithi ilizwi uyangcwaba. Amen. Sizongcwaba uYesu omama. Amen. Ungcwaba ongaqhelekanga. Amen. Ungcwaba ongafani neminye imingcwabo. Ungcwaba kaYesu. Uthe uYesu xa begqiba mbethelele emnqamlezweni. Amen. Wavela uPilate wanesizi ngumzimba kaYesu. Amen. Utshisa namalanga, usityiwa ziimpukane. uYesu kaThixo ke makanisikelele. Wahamba uYosefu waselamaki, wahamba waya kuPilate, wocela umzimba kaYesu. Wawunikezela. Uthi uyithi incwadi engcwele kaThixo. Amen. Uthi uPilate, uYosefu waselamaki. Amen. Wacela umzimba kaYesu, wawunikeza uPilate. Wathabatha ilineni emhlophe, wawusongela, wawuthabatha wawusengcwabeni. Ingcwaba elalihloliwe, ingcwaba elalingazange lilale mntu. Wamngcwaba uYesu, waqenga ilitye, walityiya. Ithi ke incwadi engcwele kaThixo babekhona abalindi ababelinda ingcwaba. uYesu kaThixo ke makanisikelele. Sizawuva ngecawe lesuku lesithathu, uzawuvuka uYesu emangcwabeni. Kuba ugqibile umsebenzi ebezowenza emhlabeni. ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Manje ndibulisa bonke ngaphakathi. Ndibulisa ubaba uBishophi, i-executive yethu yonke, umasihlelokazi nonke bomama, ndibulisile. Ndiqonda uba mandike ndibe kuntsiba, ndingabi sacula kwa ucule, ngoba ndiyasibona isiphithiphithi, wonke umntu ufuna uba lapha. Kodwa ke phaa emgaqweni kuthiwa awushumayele ngoku awumfundi, awuzuphinda ushumayele kusasa uzonika abanye itshansi. Ayitshona kwakutsho nina emgaqweni, qha ndiva ndiyikhumbuze ukuba nazi uba ukusasa ukhona. Ngoku sisemngcwabeni kaYesu. Ndikhathazwa nguwe Mama Ntenteni xa uthetha ngoYosefu. Ndazijonga, ndathanda uzijonga mna, ndayithanda intshumayelo ephuma komnye umntu, because yandilungisa. Intshumayelo ephuma komnye umntu yenza ukuba ndenze introspection, ndizijonge Mama uJoji okokuba ingaba uYosefu lona ndiyafana naye na. Ingaba mna Mama uTathane ndingathi senengumntu engandiboni, ndenza kuhle kodwa akandiboni. Ngoba kaloku wayinako uYosefu uba wayifuna ungayocela umzimba kaYesu ambeke endaweni ebalulekileyo, wayenomyeka kodwa ucinga imisebenzi kaYesu. Kaloku uYesu phambi kobana angcwatywe njengomntu wonke, abanye bemka ngeengozi zemoto, abanye bemka begula, naye uYesu sikhona isiganeko esibangela ukubana kwenza ubungqina bokugqibela. Because obu bokugqibela okokuba uYesu makangcwatywe. uYesu uthathwa abekwe engcwabeni elinqatyisiweyo, elixhonyiweyo, eliweni, because bayoyika okokubana uYesu angaphindi enze umlahlekiso ebesewenzile ngaphambili, ngoba bathatha njengeziyatha. Bathi kaloku zonke zezinto uYesu bezenza ebekhohlisa. Hey bomama, masizikhangeleni, singabi bahle nje, siyiphila le nto. Le nto uphila uhamba
esikayo kuba sizothatha ngoku. Kubani lo mntu ungcwatywayo namhlanje? Kungcwatywa abantu mamsotshata namhlanje. Kungcwatywa igangalala mamukugwana. Kungcwatywa isiqalo nesiphelo. Kungcwatywa u-Alpha, u-Omega, uMangathi akekho ekhona. Asuka vele ngemisebenzi yakhe. Kubani lo mntu ungcwatywayo? Ngulaa Thixo ululanyelwe imimoya. Ngulaa Thixo ufika ngexesha lasemqwithini. Athi Yehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseYiputa. Sithina ngoloo Thixo namhlanje. Bani loo Thixo? Sithetha ngoloo Thixo unceda abantu abajongele ezantsi. Athi mna ndinguYehova uThixo wakho. Athi ndikhonzeni nivuya. Athi zani phambi kwam nimemelele. Wenzile kuqala uYesu umqondiso wakhe. Wenza futhi imiqondiso ebuhlungu. Kukho umama engafumani bantwana. Nomntana omnye kuphela kwakhe. Wathi uba mama ulifunde umntana egula, wazi uba unomlusa ngasazaphinda abe naye omnye. Kodwa wazi uYesu ubikhona inkqokozelo athi ikhona umntu olangazelela uncedo. Jonga, xa ufuna uncedo wena qala khangela umncedi. Weza uYesu wazomvusa. uYesu kangavuse laa mntana yedwa mawulifundo. Uvuse noLazaro. Uvuse abantu bababaninzi. Kodwa namhlanje sithetha ngomngcwabo onomohluko. Xa kubhubha uYesu engcwatywa kukrasuka ikhuseko ngoba kuphethwe igangalala. Njengoba kuthiwa banqatyiswe engcwaba because bakhumbule uba laa mlahlekisi ebethe emveni kweentsuku ezintathu ndiyawubuya ndivuke. Aphinde enze olunye ulahlekiso olukhulu ngaphezu kweli ebelenzile. Wanqabisa ingcwaba lakhe. Kwabekwa namatye endibona uba mamuteteni ngamatye wexabiso. Zizinto othi uba uzibekile noba izulu liyeza zingasuki ziqine. Kukho abantu ababekelwa amatye namhlanje aqinileyo. Uthi noba uyathandaza abe ngathi akakuva uThixo ngoba kukho elinye linzima. Kukho abalindi abahleliyo kweli litye bagadile okokubana unganyakazi. Kodwa namhlanje into endize lapha nendizoyishiya kukuthi masifane noYosefu. uYosefu wayenemali. uYosefu wayenento yonke. Kodwa uYosefu wayengumfundi kaThixo ofihlakeleyo. Wayengengulelo usiqhayiqhayiso kuqhayiswa ngaye. Kodwa yena wayefihlakele njengoba imisebenzi yakhe uba mihle kwayo. Thatha ilinene entsha entle pure white wabhijela uYesu because uYesu ngumbeqabiso. Akanalanga nje ebenyukunyukwini. Kasiba wena nawe hlaba busuku wabonelele engaziwa isembela kwibhubhile ungazomthola kanyanishiya. Funa xa siphuma
emngcwabeni. Ngathi xa sishiwayo emngcwabeni siyalila. Uduliliswe noba umuntu awuzalani naye. Uma-manage i-program sihlinyembezi. Namhlanje sinhlungu phela ngoba sizinhlungu. Kodwa emveni kwale nhlungu khona ulonwabo. Kodwa lulonwabo luxhomekeke kuwe. You take it or you leave it. Nkosi igama. Sibabulisa ngelihle igama likaYesu Kristu. Amen. Sibabulisa bonke omama bethu. Sinibulisa nonke bomama baseReformed. Amen. Into ebangela ingathi ngiyaqoqa mama uGqomo kungoba ndinxaniwe. Amen. Ndinxaniwe. Amen. Utshilo mosilo Yesu sithetha ngaye emnqamlezweni. Wathi xa ezaphuma umphefumulo wakhe unxaniwe. Amen. Yanga ngumama uTadana endicinga uba nimgqibile kudala emhlanganweni. Amen. Yilonke endiqonda ke ngoku mandize ndizokuyiva ndiyivisisise. Makabonge uThixo. Andifuni nenye into endithi andikhange nangondiziva ndidana xa kuthiwa ngomso asizuma. Ngoba bendifuna ukuyivisisisa ngoba ndinxaniwe. Makabonge uThixo. Inoba ndineminyaka 4 ndingasadibani nani emihlanganweni. Ngoba kaloku kuninzi. Amen. Kuninzi. Amen. Kodwa ndithe xa bekuqala lo nyaka ndabe ndihleli ndingalelanga ndahlabelela umhlabelelo othi konke kudlulile. Makabonge uThixo. Kwabonakala into yoba nyhani konke kudlulile ngoba namhlanje ndikule ndawo. Makabonge uThixo. Ndibulela uYesu ke obethelele emnqamlezweni ngenxa yamatyala wethu. Wathi singakhange senze kakuhle kodwa wabuncama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. Esenzela into yoba thina sibe nobomi obungaphakathi. Makabonge uThixo. Namhlanje kuthethwa ngokuba sisemngcwabeni kaYesu. Ndicinga uba phambi kokuba kungcwatywe zininzi izinto ezenzekayo emntwini phambi kokuba angcwatywe. Uqala agule umntu abhuphe umntu angcwatywe. Zininzi ke nezinto uYesu Kristu agqithe kuzo phambi kokuba angcwatywe. Ndiva ngenye imini xa yenyuka intaba makabonge uThixo. Ehamba nabafundi bakhe ababini. Uthi xa yafika kubonakale abantu ababini. Abantu ithi incwadi yeBhayibhile ebengasekho apha ezantsemhlabeni kodwa babonakale endaweni. Uqala ubuswa bukaYesu
koba makaqhonye emnqamezweni kuphambi koba makangcwatshwe yiloo nto ndithi zibeninzi izinto ezenzekayo phambi koba sithi singcwaba uYesu namhlanje makabonge uThixo. Ndiva phaa kwincwadi kaIsaya 53 makabonge uThixo. Apha kunombuzo kokuba ngubani okholiweyo ludaba lwethu. Ngoba lo Yesu kuthethwa ngaye kuthiwa ibindoda enomvandedwa eqhelene nesifo makabonge uThixo. Kuthiwa sathi sakumjonga akwabikho koba masimnqwenele. Yanga ngabantu basemhlabeni. Ngabantu bokujonga abanye abantu ngabikho nto bayinqwenelayo. Kuthiwa benjani uYesu Kristu ebengenasithomo engenakungangamela kanti nguye lowo ozayokuxhonywa emnqamlezweni ngenxa yamatyala wethu. Ithi la vesi thina besiba ungobandezelwayo nguThixo. Kanti noko utyunyuzwe ngenxa yamatyala wethu. Ithini ke loo nto? Thini namhlanje esi sikhumbuzo endingasazi uba sesasingaphi kodwa sithethe into enye kodwa sikwazi ukushintsha. Makabonge uThixo. Kuthiwa namhlanje kungcwatywe Yesu. Kuthiwa namhlanje indoda se-Arimathi enguYosefu. Uthe uYesu emveni koba ebethelwe emnqamlezweni wahamba uYosefu waya kuPilato wayocela umzimba kaYesu. Ebengekhala uPilato mamugayi ngoba kulaa Pilato bengakhange ambone etyala. Makabonge uThixo. Intena kuba bekulisiko lamaJuda into yoba makabe khona umntu ongcwatywayo okanye obethelwe emnqamlezweni. Kodwa yenza yonke laa nto ngela xesha engabonanga tyala. Makabonge uThixo. Kuthiwa ke ngoku ifikile le ndoda ucena khangani uPilato nanjengomntu onetyala ngoYesu Kristu. Khangani uPilato. Kwabonakala uPilato ukhumbula izinto oomama baseReformed ebezenziwe nguYesu esaphila ezenza kubo. Nkosi yam ngoba kaloku namaJuda kuthiwa athi emveni koba uPilato ucelile nawo aya athi sikhumbule. Athi sikhumbule uba laa mlahlekisi ebethe saphila uza kuya futhi ngomhla wesithathu. Ngoba uYesu izinto uzithethe saphila. Makabonge uThixo. Ngenye imini xa ehamba nabafundi bakhe edlula kwitempile uthi le tempile mna ndingayichitha ndibuye ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Ngalo lonke lo xesha bayazi uba uYesu uthetha uthini. Makabonge uThixo. Iyawunikwa ngoba kaloku uPilato ukhumbula izinto uYesu Kristu amenzele zona. Nam namhlanje ndizongcwaba imithwalo khona ukuze nam ndibonakale phakathi kwama-Reformed. Ngoba ndicinga uba umama ongabonakaliyo kaloku emhlanganweni. Makabonge uThixo. Namhlanje uThixo wazi konke ngam xa ndikule ndawo ndidela amehlo wenu ndifuna ukuthi ndizongcwaba imithwalo yam khona ukuze xa kwi-Reformed ndibheka ngapha nam ndibheke ngapho ngoba khapho ndizawubheka khona. Makabonge uThixo. Kufela kule nkonzo sisikhumbuzo esikomoba noma ndingama kule ndawo ndithathe ndithi ngcono ukutshintsha okanye ndithini na kodwa into ezakubonakala yimizila. Makabonge uThixo. Imizila ibonakale sawuhamba, imizila ibonakale sawuthetha, imizila ibonakale nakwayiphi into ngokubhalo. Makabonge uThixo. Uthongela imini lo Judas Iscariot ebethekise ngoyithi kazahlala phansi emkhanyeni. Uthi xa kukhanya umkhulu ogqibela aqala kabuhlungu amayesu sithethelesito. Ibikhona intombazana ethi uvakala nangokuthetha ngoba wena ungumntu uhamba Yesu. Makabonge uThixo. Ithi lento nokukalaphatha ungumama kaDawida lendawo kuba ngephambi usweleyo zonke izinto zikuvumela uba uthethe nantoni kodwa nokuthetha kwakho
makabonga uThixo kungcwatshwa uYesu kodwa yena ukuze imela yibona zongcwaba konke okungalunganga esifuni uYesu ndithi bantu ngena kumhlaba sephakamisa ngelanga langomso ndicela intombazana yaseSamariya xa idibana noYesu equle uthi xa bechazela into abadibene nomntu kuthiwa kwathi hayi akudingeki noba usixelele siyakubona noba bendingumama ophakamileyo phaya phakamisa ndingumama mna oxabana nandikhonza kwinkonzo entle enxiba kakuhle clean kodwa seke ndifike ngoku ndibe nomahluko mama ukhonja sendifike ndibe nomahluko ephakamisa mama udyasi ngoba kaloku ndidibene noYesu ahlangula umphefumlo wam makabonga uThixo na eyona nto enzoyimela ndizongcwaba imithwalo esenza singakwazi ukubonakala ngamaxesha athile ingekho kuthanda kwethu kodwa usuke umthwalo kube khona ngegama likaYesu Kristu mandi uxolo mama mandicacise ixesha ngokulimkile mama uSilolo ngokugqibela komama abadwelileyo uzaba ngokugqibela ndinyusele inkonzo andazi noba umama lo ebehlabela ebefuna uzangane nona ndingamvaleli ngaphandle yiza mama kufoliwe mama yiza izofola emva komama uSilolo emva kwakho mama uyeye ndizayinyusa inkonzo ngoba le nkonzo inemisebenzi yayo bomama bam mama uNgqisi Ndizowulisa lezi ntokazi oMaria abaze umntwana wabo ofela kuqu. Bathoba ndimfazi nobunzima. Yazana nalomntwana kaYesu njena. Yazana nazihlungu zifuneka nguMaria. Ndiqhelile ukuya emangcwabeni nomama ewulilisana nami. Ndithana zam ndimama obunzima. Umama ozela abantwana abahlanu kodwa ongenayo nomnye. Abazanga kusendana cephe abantwana babo ogqibela osolakala kusela sefamini wagcina imoto zami ngiyamthela uqala abanza nto baloo nto ndiphantsi ndibona sebezolisiwe kungani na yathi kungaye kungayobefile sizazoyisa bomama babothandaza ezi zilingo ngayo Yesu ngoba usemandazweni wabethela emandazweni wabethela iintlungu zethu wabethela izono zethu yabanga nto baloo nto kuphela kwegazi kaYesu mama wami ndithi mandimbulisane ndibuyise kwamama bangu yomama semnyango ndinibuyisa ndinothakazela loba ndizoma kule ndawo kule ndawo kodwa ndibe ngalapha ngoku ndizoma ndizothi nami ndizongcwaba ndizomfaza nobunzima ndizongcwaba ubunzima kodwa ndabona sebezoyisile ndabajonga ndambona uYesu nam endinangakulula abantu
Ngiyazithandela siqiniso ukuba sathi yonke imihla yofuna kwamnkosi elindandalina kude kufike ukhulu. Abantu babantu ngakholwa izinto zonke bendinazo njengoyobi bathi baphela nabantwana kodwa uThixo usinto bathi isizukulwana bafisa ukukhuluma umzalwane uNgcuzi. Yona manje ngibona sebezoyisile ngabuza ngibane ngisho ndomelele endleleni ngawubuka lesi singinika amehlo emkhangela phezulu kwezulu ngibona khona abangcwele ubanga ndibalonke ndimthembe uThixo ngizothi apha engcwabeni omama uMaria batangcwele bangcwaba umntwana wabo kungoba abantu abanethemba ngoba Maria banethemba bakithi wethemba nguYesu Kristu wathi ndizawufa sizokwazi ukusukuletha kunjavuka banethemba bazokulo mngcwabeni ethemba kodwa inhliziyo zabanje abayazi ukuba kuzakwenzeka ntoni. Jesu uyimpendulo yezwe. Ndiyabulisa kuni nonke bangcwele ngegama likaYesu. Ndibulisa inkokhelikazi yebandla. Amen. Ndibulise umama wethu. Amen. Amen. Ndibulise uMamasitalokazi. Jikelele. Amen. Ndinibulise nonke ngokulingana. Yes. Ndinibulisa ngenhliziyo enothando. Amen. Andizubambe ngoba ndivile kwakumama obebekilizwe. Amen. Amen. Kodwa mna ndima apha ngenxa yokuva ilizwi. Amen. Xa besivala umanyano eKapa mamuka. Amen. Kunomyalezo ophume kwinkokhelikazi yebandla. Yes. Isithi umuntu uyakholwa mos ngenhliziyo yakhe. Amen. Lento isekukholweni makunombili. Amen. Amen. Oko ndeva lonto ndiyonela. Amen. Ngoba ngokuthetha hayi akho ndizawufumaneka. Ndingakholwa ngenhliziyo. Yes. Lento ndingama phambi kwenu ndisithi kungcwele kunje. Amen. Kube kanti lento isenhliziyweni. Xa kuzongcwatywa uYesu namhlanje. Amen. Ndingulo mama ke onesicelo kuThixo wakhe. Amen. Ukuthi konke okungalunganga ebendikwenza kuye. Amen. Ndingene echibini. Amen. Self-formed. Ndingaphumi nomile. Yes. Mandiphume ndimanzi ndive ilizwi lamazwi kaThixo. Amen. Kule ncwadi sisikhumbuzo. Yes. Siyayazi uba ngapha
ngapha kokufa kuvuka. Yes. Amen. Amen. Ngiyaluvuyela ke uvuko ngoba kulapho ndafumaneka kulapho ndathola khona ubume bokuba ndathi ndime kanjani. Amen. uPilato ke nginqwenela uba nguye ngoba into uyenza namhlanje ayoyenza nasekugqibeleni. Amen. Amen. Ngoba mna ndiyenza namhlanje ngomzantsi athethi lowo. Okanye ndithetha namhlanje lento ngomso ayiseyiyo leyo. Ndime kule ndawo xa ndizawuhamba apha ndicela into yoba ndibe yaline. Yes. Ndibe kumila kumbi. Amen. Ndiguquke. Amen. Ndenze izinto ezifunwa lizo. Ngobe kweli phakade kuyedlula. Amen. Ndize ndinomnqweno nenzondelelo yoba ndifane noYosefu. Yes. Apha uYosefu ebengomnye wabafundi bakaYesu. Yes. Kodwa ayingabo aba bebebonwa behamba naye. Yes. Ndoyika into yoba ndifane ndizabuya ndizumva kancinci ndingathethanga xesha. La maYuda ayesaya kuba ngamaSirayeli awayekhululwe nguThixo eyibude ukuze kuzoqala iPasika. Sisibetho sesumi apho kubulalwa i-firstborn son wanikela umyalelo. Uba bendinexesha bendizawuke ndiyinabile. Kodwa ndifuna ukuthi ngoku la maYuda ikwangawo la amaKrestu asuke kuwo. Ngoba uthe xa kufika uYesu amaKrestu zangayiqonda into yoba yi-movement le ekalekayo. Uthe xa kufika uYesu athi amaYuda lo mntu ebemlindile angolelwe. Ngoba inzondelelo yamaYuda ibikukuba xa efika uYesu a-overthrow iRome. Kodwa ngoba akuhambi ngokweplans zethu kuhamba ngokweplans zikaThixo. Wafika uYesu ngokufa kwakhe sasindiswa thina. Ndinomnqweno bento yoba ndifane noYosefu. Ngoba bathe abantu behamba naye nabafundi bakhe abasibaziyo. Kodwa ngomzuzu wokugqibela uPetrus wathi xa kusithiwa wayesithi uYesu kuye wena uzawundiphika, wama ngenyawo elinye wathi andinazi. Kodwa ngomzuzu wokugqibela xa kusithiwa wena uyacaca into yoba ubuhamba nayo nakokuthetha oku wamphika wathi akayazi loo nto. Ndicela into yobana ndifane noYosefu ukwenzela into yobana uthi noba sefile uYesu ndikwazi into yobana ngoba mna ndisazi izinto abazenzayo ndiyamazi into yobana ngulo waphilisayo. Wayephilise nabalandeli bakhe, wayenazo zonke izinto. Uthi xa ehamba aphilise abantu, wayevula amehlo emfama. Kodwa ngoku bazilibele ezo zinto. Ndinqwenela into yoba mna ndifana noYosefu ukwenzela into yoba xa sefile yena ndizazi into yoba ndiyasindiswa, ivelu lakhe lingayilahli. Amen.
Kufika isigidimi esiza nomama uZondani wasethithika uthi ebese bathroom ngexesha kusithiwa ngumama uSihlolo wokugqibela uyacela mama uyacela mama mama sithwele imithwalo enzima ngoku ungakwazi ukuthi xa umuntu ecela ngoba awumazi lento azana kusenokwenzeka sonke besithetha kanje ibililize into besithetha kwenzeke ngumuntu omnye ocela ekugqibeleni lufike usindiso kaYesu sisindiswe sonke ulela ke mamso undvumele mama wethu mabutshakazi ngibulisa isigqoba sakhe sonke siphelele ngibulisa umama bonke andithandi ke izikhukekazi zami ukugqilela ingasikhukekazi igqilele ndingagqileli qha nje mangihleli kulaa ndawo ndisabicotha nomngcwabo kaYesu bomama bam uThixo before acela uYesu amthume uba makazosindisa ezantsi emhlabeni uqale wabuza uba ndizothuma bani emhlabeni kuyosindiswa abantu bam kuthiwa mama zezavela iintaka zezulu ziwilinga uba ngaba zizomnceda ubawo wethu kodwa zithe xa zikroba zijonge emhlabeni zabona kububi boomama bam zabona kugcwele igazi bazali bam zabona kugcwele inyikitya yegazi boomama kuthiwa zabuya umva uvumile uYesu wasethula isidanga sakhe sobukhosi wathi thuma mna abantu osindisa abantu bakho bomama uthe uYesu ephuma eBhethani wabona umthi waziba ulambile wabona umthi wokhiwane wasondela kulo mthi ngoba ubona amagqaba amahle but uxa efika kulo mthi wafika lo mthi empty kuthi uYesu waqalekisa lo mthi wathi ungaze nanini na uphume iziqhamo ngoba kaloku bomama sibahle ngaphandle ndiyena ndiyafaneleka ndingumama uSihlolo kodwa inhliziyo ayithethi loo nto bazali bam yile nto masikuthi namhlanje xa kungcwaba uYesu silungise iinhliziyo zethu sicela uThixo size xa kungcwatywa uburhatshi bethu kungcwatywa iinhliziyo zethu ezingalunganga bazali bam ngoba ngexesha labomama bethu mama Sihlalo akumnandanga kubi elizweni
bayabulisa bazadle babo. Ngasimcela uThixo xa ungcwatywa uYesu ungcwatyele inhliziyo zethu. Inhliziyo zethu xa siphuma kolumanyolo namhlanje siphume zingcwele. Zithi xa siphuma ungenzeka mama ndithetha noXoxo ndiyathandaza ndithi Thixo ndicela into ethile. uThixo utheni uyandirejektha undifulathele ngoba le inhliziyo yam ayithethi le nto. Iinhliziyo zethu azihlambulukanga bazali bam ngoba ndithi xa ndivela phaa kwamama ndiyakulela ndiyemanyanweni into endinxibelayo phaa ndimhle nogqumi wam ndinxibela uba ngaba umama wandibona uba namhlanje ndifanelekile. Umama wandibona uba namhlanje ndinesihlangu esitsha. Andinxibela athi xa ndisijonge esipilini mama ndixa ndifaka le mnqwazi ndifaka le klabhu ndithi Thixo hlambe namhlanje ukhona into ezomnceda. Boomama bam masicela uThixo sixa kungcwatywa uYesu nathi sizilungise. Sixa siphuma namnyango sitshintshile bazali bam. Nangathi ixesha lakho ndimbonile mama uPilato uyanyengezelwa mama kuthiwa umama ndinguye akahlelanga nayo le nto kuba thina siye sihlale ngezinto uqonda nonqena ukuphoka utata bam wayithatha wayinyengeza kungemnandanga wayithatha utata wayifunda yiyo le athi kuyo andiboni tyala oko nizawukwenza nina andikwapho mna yonke into endizawuyenza emveni koba ndithethile mna yeyeni ngoku sisengcwabeni likaYesu. Ndiyamthanda uPilato kwa uyema ungasekukubi kuba
Siyamva efika utata ngenye imini. Amadoda kuthiwa afikile kuye athi, libekiwe ilitye elikhulukazi. Masibabeke nabalindi. Kuba ibikhe yathi le ndoda emva kweentsuku ezintathu uthi uPilato khange athi hayi ndizababeka abalindi. Uthi uPilato, unabo nabalindi, hamba ke wena ndiyazi yonke le nto uyoyenza, khange abe ngakuye. Ndizothi mama namhlanje xa sizawuphuma sigoduka sizawusama singomso sithi uvukile. Xa sikuleni inkonzo yanamhlanje khe sisuse nje konke umntu abe nalaa nto uThixo ayifunayo kuye ngaphakathi. Hey, abe nalaa nto uThixo ayifuna kuye ngaphakathi. uThixo ugqibeleni ufuna iintliziyo ezihlambulukileyo. Uthi nantoni nesiyenzayo siyenze sisazi into yoba konke sikwenzayo kungxamnye nomthetho wakhe. uThixo akathandi. Masenze okuthandwa nguThixo. Ndizowuthi namhlanje ukhe wathetha umama bekhe wakhona kule ndawo wathi uThixo uYesu wayekhe wafika ngenye imini equleni. Kuthiwa yafika intombi. Le ntombazana kuthiwa ifika sekusemini kakhulu. Igqibele namanzi esikhiwa kusasa nokutshona kwelanga. Kodwa nale mini ifika ngayo le ntombi yintombi ebekelwe ecaleni. Siyababekela ecaleni ngosabantu umntu umbone umthiye ngokwezinto ova ngayo wena. Nale ntombazana kunjalo kuyo. Kuthiwa ke ngoku le ntombazana ayinamntu wahamba. Bonke amantombazana akafuni into edibanise naye. Kuthiwa ngale mini ke ngoku le ntombazana iyehla ibheke equleni ihamba yodwa. Yayofika equleni yafika yahlala. Yafika kukho le ndoda ikhoyo. Kuthiwa uYesu acela amanzi ke ezama ukuncokola nale ntombazana. Ithethe le ntombazana uba nabo ubudlelwane. Kodwa uthe uYesu esakuthetha nale ntombazana iindaba zasezulwini. Kuthiwa yathi le ntombazana ubuda phantsi lamphanda yahamba inganamanzi. Yathi nakumntu endixela intoni ndakhe ndazenza. Uhamba uya ngaba bantu abesoloko elikheshwa ngaphi udibana nabo. UYesu umxelele ngezinto. Amadoda esisibheko onke wathathile. Ndizowuthi zonke izinto siye sizithathe sicinga zezethu. Masiyazi namhlanje uba uThixo uyazithatha, uyakuthatha okukokwakhe. Funeka umntu ashiye okungokokwakhe. La madoda mahlanu uthi nawo ayingowakho. Uyazi into yoba le wena ucinga yeyakho ayiyo yakho nayo. Mandime mani mama kule ndawo. wethu. Amen.
kancinci awukhumbulana la awentombi ezilishumi iba ekaneni wayitshansi khona kwinto yonke mandiyisebenzise le tshansi nayo iqokonayo basi mandiyisebenzise le tshansi mandingayitshintshi noba kuze yesibini into endiyicingayo mandingayisebenzisi mandisebenzise le fike qala ndiyabulela lolo bhati omama bam xa sihlele ekuhlaleni ne xa kusweleke umntu owaziwayo siye sicela uba sonke siyafuna athetha ndibona uba namhlanje jikelele ehlabathini wonke umntu xangazelela ukathetha nam sendiqala uba heyi ndabeleza enye into if ndikwasweleli thuba uba uyesu angcwatywe ndingaye emngcwabeni ngaphakathi emngcwabeni ngoba kaloku ndinentonintsi endiyibulele mna qala ndingumbuleli nje mna qala naloo mbulelo woba omnam ngomnye omenze wakuyo amaxesha bam ndibaka ngenxa yemimangaliso yakayenza so ndiyambonga uthixo xa ndithetha ngomntu ayithixo fanele arande phakainto njena ongoku obumbam noba ndithethi ndithule ndingumntu onaloko ofakanisizandla izandla zemiqomo futhi elizweni lakhe uthi ndikubizile ngegama lakongowam ndibonakalisile empilweni yam ndifuna ukuthi uyesu nangokuba ehamba nabafundi bakhe ngamaxesha amaninzi kwabona imimangaliso yakayesu abayazi bathi xa behamba naye ngenye imini babuza kuye xa befika bebona ifama babuza uzelwe ifama okanye uthi babuza kwanebala uthi kuba kwanebala akonezazalibala xa uzelwe ifama ukuze ubonakaliselwe kuye imisebenzi so uthixo uyazenza izinto ukuthi ukuba babone abantu khona ngoba nathi mamuzonda ndilephilile bendingamqondi ngayihamba nendlela iphele green and white but awukaqondi yenzeke into yoba emani mathetha kalomntu ngalam aqonde laa mntu ngoba uyambona ngoba uyambona uthixo ukhona ngamaxesha onke omama bam ndiyavuya andikwazi ushumayela ndinkokhela engaphiwanga ke netshumayela kodwa namhlanje ndiqonde uba mandiyibambe ndingayiphumuli ewe ngoba kaloku if andizanga apha ndizobulela zawube ndizenzele enye into ewe ndifumene impilo ebomini bam konke uthixo undikhumbule uthixo mosi ukhumbule ngubani nalo tata wamkhumbula uHana sorry mama uHana wamkhumbula wamnika umntana wandikhumbulile ke mna ke ngemini eyodwa wanika impilo so ndifuna ukuthi namhlanje ndizokuthi ndiyambonga uthixo ndiyambulela ngento yonke andiphe yona ndibulela mama bale nkonzo ootata bale nkonzo abanye andibazi athi umntu andivile mamuzondani ukuthiwa uyafunda uyathi ndifuna ukuthi siyakuthandaza singabi naxala andimazi zimimangaliso kathixo ke naliya ndiyabonga ndifuna ukuthi ekuhambeni kwethu masingatshintshi asifani singabantu mna ndingumntu othuleyo ongathethiyo ndiyabonqena nabantu ke yabona ke apha ebantwini bakhona abantu abafani kukho abantu umbona umntu ingathi wena ke komba awuzokwazi ewe ndiyacela ngasuthi xa silungise xa sithi uthixo unguthixo onenceba usenzela imimangaliso uyenzela imimangaliso amawaka abantu bakhe masihlale sinjalo nento siyithetha siyipractice siyipreache siyipractice ukuze kuzolunga nabanye abantu ngoba kaloku ngoba njenyani sihamba levangeli sonke abanye abantu abakaboniswa kakuhle basahamba so funeka befunde kumntu olapha ngaphakathi ndifuna ukuthi bethunana ndiyayibonga inkosi ndibulise ngamazi apha kwindumiso likhulu athi
athi wasenza yena asisithi singabantu bakhe nezimvo ezamiswa nguye. Ndihlala ndisithi ke Thixo ndigcine undipha amandla nangakumbi sondibonisile futhi ndizawubambelela emqukumbelweni wengubo yakho ngoba kaloku ngumzekelo omnandi lowa babonakala laa ntombi imthembile uThixo nangomzuzu ogqibela kodwa yayihamba kwindawo ngendawo ingafumani mancedo kodwa umzuzu ogqibela bona izawujuthisa kule ngenginya ibambe nje umqukumbelo wengubo ngoba inayo laa nto phaa ngaphakathi uba izawuphila. Xa ifikile laa nto entizeni wakho mama Nobhala andinawuphikiswa ngoku andijikwe nangoku xa ifikile laa nto ifikile but funeka uzixelele uba nguThixo ke lo thetha nawo suvuma utshintshwe ngumntu enza le nto irayithi for wena noThixo wakho ngaloo mazwi wonke ndiyabonga amen. Amen.